Pamiarsa, panincapan arga bas ring galah pungkuran karasayang beratin kramane, napi malih sinarengan ring panincapan pabuat sane lianan. Napi malih ring Bali, akeh upacara agama antuk galah sane nampek, sakadi Purnama, Saraswati, Banyu Pinaruh miwah Pagerwesi. Manut Bu Jero, silih tunggil pedagang baas ring Pasar Tegalingga, Denpasar, arga koninge nincap sawatara 2.000 rupiah. Paikatan dane nenten sida mautsaha malih mawinan arga inucap rauh saking pamasok sane sampun ageng. Lianan punika, taler akidiknyane gabah panen ring Bali sane mawasana ring panincapan arga ring pasaran. Bu Jero maosang, rauh mangkin pembeli sampun kapanggih nyelehin becik antuk matumbasan, mawinan pabuat sane lianan taler kauningin nincap. Napi malih ring Bali akeh upacara agama antuk galah sane nampek. Totalnya 16. Oke. Beras putihnya nika 17. Oke. 17, beras premiumnya gitu, Ibu? Beras premiumnya kan 85. Ya, 5 kilo. 5 kilo. Yang 10 kilo? 10 kilonya yang beras biasa, yang premium nggak jual ya. 160. 160. Sejak kapan niki wenten kenaikan, Ibu? Udah lama, beberapa bulan yang lalu niki. Pun sekitar 5 bulanan lebih. Disebabkan kira-kira karena panen, ada gabah, ada gabah. Turun panen. Nggih, nggih, nggih. Harapan dari pedagang punapi, Ibu? Nggih, harapannya kan ya turun lah nika sembakonya semua, bukan cuma beras saja kan, yang lainnya kan naik juga, Pak. Nggih. Sembakonya ya turun lah. Lagi keadaan masyarakat seperti sekarang kan serba sulit, harga-harga barang naik, dapat apa, gaji kan itu, orang yang kerja di kantor-kantor atau di perusahaan pun harga apa, gajinya segitu aja kan, ada kenaikan. Otomatis sepi lah, kayak sekarang kan sepi orang belanja, jadi menghemat. Nggih. Kan apalagi rainan sekarang kan. Rainan banyak, makin rainan numpuk. Rainan numpuk, tambah deh sepi. Manut Bu Jero, arga baas ring dagangan ipun mapangarga 85.000 rupiah antuk 5 kilo, beras premium 10 kilo antuk 160.000, beras lokal 60.000 rupiah akilo, beras lokal 25 kilo kaadol 355.000 rupiah, miwah beras premium putri 25 kilo mapangarga 395.000 rupiah. Agus Diatmika, Bali TV.